Ơ kon pơlei păng đe bôl câu lạc bộ pơm tơm lăm tơdrong tơplih 'bơ̆t trường Trung học cơ sở Lê Hồng Phong, xã Ia Chih, apông Ia Grai, char Gia Lai. Minh lăm 35 câu lạc bộ dơ̆ng pơtơm lăm tơplih roi đei pơjing 'bơ̆t rim trường học lăm tơring tơnap tap đei lơ học sinh bơngai kon kông 'bơ̆t char Gia Lai. Tơdrong pơjing păng atŏk kơjung đei jơnei lăm câu lạc bộ ưh kơ sĭ tơrô̆ wang hơdoi đơ̆ng hơiơh 'bơ̆t rim tơdrong jang tơtŭn pơm kiơ̆ lei yua ăn hơiơh păng atŏk hơnơ̆ng drŏ nglo drŏ kăn 'bơ̆t rim trường păng tơpôl kon pơlei 'bơ̆t tơring đei hơiơh oei arih, mă oei pơm tơplih 'lơ̆ng gah đon tơchĕng păng pơma dơnuh lăm tơdrong tang găn tôn teh băl. 'Bơ̆m pơrăm hơiơh kŭng thei lĕ iŏk ŭnh om hrôih. Oei 'bơ̆t xã Adrar Salam, Ia Chih, apông Ia Grai, trường Trung học cơ sở Lê Hồng Phong đei loi 70 klăk hrĕng học sinh bơngai kon kông. Tơlĕch tơdrong jang hngam gah pơm kiơ̆ tơtŏ hơnơ̆ng dang ei păng lang jaih rim tơdrong gĭt kăl ăn mai oh kơdiŏng păng hơiơh, câu lạc bộ bơngai pơgơ̆r đei tơdrong tơplih đei pơjing 'bơ̆t trường đơ̆ng khei 2 sơnăm 2023. Pơlŭ pơhlôm 30 học sinh đơ̆ng lớp 6 truh lớp 9 wang pơm kiơ̆, lơ̆m noh đei drâu học sinh bơngai kon kông. Đơ̆ng rŏng 10 khei pơjing păng 'măng hôp akŏm đei pơgơ̆r 'măng jăl rim khei hlôi tơgŭm ăn kơ rim bơngai lăm câu lạc bộ atŏk băt hlôh 'bôh jrŭ lăm tang găn iŏk ŭnh om hrôih, iŏk agăm, tang găn teh băl lăm ŭnh hnam păng tơrôp tơkêt. Rim bơngai lăm câu lạc bộ noh rim bơngai yak hơlâu lăm tơplih pơ̆n roi tơ'bôh tơdrong pơm glăi, đơ̆ng noh tơgŏp chŭr tŭk rim tơdrong kơtul pơlŭk, rim tơdrong đei 'bôh lăm khul hơmôh hơmŏng. Inh đei 'bôh tơdrong nuih tơpă 'bơ̆t dơ̆ng tơ tơpôl păng đei roi tơ'bôh wă rim bơngai băt hlôh gah minh sô̆ tơdrong thoi kơ iŏk ŭnh om hrôih, tôn teh băl lăm trường pơhrăm, tơrôp tơkêt hơiơh păng minh sô̆ tơdrong nai. Nhôn gô yak hơlâu lăm tơdrong tơjur iŏk ŭnh om hrôih păng tôn teh băl lăm hnam trường. 'Bơ̆t lăm câu lạc bộ, inh đei liêm kơjung hloh păng inh keh 'nă chơt yua gơh mơ̆t lăm câu lạc bộ, inh gô pơ̆n pơma tơ'bôh wă wei lăng kơdih păng rim bôl jŭm dăr. Câu lạc bộ bơngai pơgơ̆r đei tơdrong tơplih noh minh lăm puăn dơnŏ anih pơm jang đơ̆ng tơdrong jang hngam gah pơm kiơ̆ atŏ hơnơ̆ng dang ei drŏ nglo drŏ kăn păng lang jaih rim tơdrong gĭt kăl ăn mai oh kơdiŏng păng hơiơh. 'Măng jăl 2021, 2030, tơdrong pơjing păng atŏk jơnei đơ̆ng câu lạc bộ 'bơ̆t rim trường tơring tơnap tap đei lơ học sinh bơngai kon kông hlôi păng tơ'bŏk chĕp ba rim jơnei gĭt kăl, đơ̆ng noh tơgŏp pơm kiơ̆ kơnao atŏ hơnơ̆ng dang ei drŏ nglo drŏ kăn păng atŏk tơdrong pơm jang đei yua iŏk đơ̆ng hơiơh. Adrol ki 'bơ̆t tam mơ̆t lăm câu lạc bộ, rim tơdrong băt hlôh gah iŏk ŭnh om hrôih, tôn teh băl lăm ŭnh hnam trường hlôi đei băt hlôh. Đơ̆ng rŏng pơm kiơ̆ câu lạc bộ, nhôn hlôi đei ngôi hơpong lơ tơdrong băt năng gah tang găn chư̆ kơnê̆ lăm xã hội. Minh bơngai lăm câu lạc bộ, inh gô adrin atŏk pơm jang kơdih wă ba câu lạc bộ roi mơ̆t jrŭ tơpă păng atŏk tơdrong pơm jang đei yua iŏk lăm hơiơh. Thực chất và hiệu quả để phát huy tốt quyền trẻ em. Các em chuyển biến về nhận thức, về hành động. Rim oh roi băt hlôh 'bôh jrŭ lăm pơm jang, ưh kơ sĭ thoi ei, mă rim oh oei rim bơngai roi tơ'bôh gĭt kăl tơ lăm lớp, trường, păng tơring gah tơdrong thoi kơ iŏk ŭnh om hrôih, tôn teh băl lăm hnam trường, atŏ hơnơ̆ng dang ei. Câu lạc bộ pơlŭ pơhlôm lơ oh 'meh wă pơm kiơ̆ păng rim sơnăm đei tơguăt bơngai 'nao, wă rim oh đei băt hlôh roi tơ'bôh tơdrong pơm jang đơ̆ng kơdih roi 'năr roi 'lơ̆ng hloh. Đei băt 35 câu lạc bộ bơngai pơgơ̆r đei tơdrong tơplih 'bơ̆t rim trường pơhrăm lăm tơring tơnap tap, đei lơ học sinh adrĕch kon kông hrei âu, pơlŭ pơhlôm 1050 bơngai noh rim học sinh lăm sơnăm trung học cơ sở pơm kiơ̆. Char Gia Lai adrin lăm 'măng jăl 2021, 2025, gô pơjing atŏk băt hlôh păng wang tơgŭm pơgơ̆r ăn 73 câu lạc bộ, đơ̆ng noh tơgŏp tơtŭn rim kơnao atŏ hơnơ̆ng dang ei, drŏ nglo drŏ kăn atŏk jơnơr arih, ngôi hơpong ăn mai oh kơdiŏng păng hơiơh lăm tơring tơnap.